Ƀing Yuan anai ki kơdih tơ kâo ƀuh anŭn mơ̆ng đài VOA yơh, arăng kiăng pơgô̆ ñu lĕ Yuan anŭn nao pơ Quốc hội Mỹ dih tơña kơ bruă kiăng thực thi kơ bộ luật nhân quyền, nhân kiến nghị 49 anŭn ñu lĕ. Anŭn. Ngày 21 anai ñu nao. Ngày 21 anai rơlang lah. Pơ hrơi Noel ñu nao mă tŭ pơ Mi tŭ mă bruă mơ̆n anai. Hrơi Noel. Mă bruă, mă bruă hrơi Noel, mă bruă mơ̆n hrơi. Khul mơ̆ mă bruă, mă bruă yơh, khul mơ̆ đĕ hyu, đĕ hyu, anŭn anai, Mi anŭn. Anŭn tơl kiăng ih tơña, rơwe lăng kơ bruă hiư̆m pă lĕ, đa ayŏng adơi dŏ pơ dih ƀu hmâo tơlơi gum gôp pô lĕ dih, pô dih, pô dih lĕ pô dih hiư̆m pă anai ayŏng. Ta anai ayŏng. Tơlơi gum gôp anŭn mơ̆n kơ ră yơh dah yua kơ ta mĭn, ƀing mă bruă kơđi čar. Ƀu hmâo tơlơi gum gôp ta mĭn anŭn ƀu djơ̆, biă mă ñu ƀing sang adai. Ƀing sang adai, ƀing khua pơtô anŭn ƀu hmâo gum gôp. Bruă kơđi čar ñu duah su tơlơi gum gôp anŭn gleh tăng pĭt. Tơdah anŭn tơlơi gum gôp tơbiă rai mơ̆ng khua pơtô anŭn. Anŭn hă. Jing pral kơdal đĕč mơnuih lu đĕ tui. Anŭn hă. Lu hmư̆. Anŭn. Anai jing khua pơtô anŭn ƀu đĕ yô, dah ƀu čang gum gôp, hăt anŭn kơ hă, ngă mục sư ñu đôč, anŭn hă. Anŭn jing gleh kơ ƀing mă bruă kơđi čar. Đi mă bruă kơđi čar khua mua, mă bruă kơđi čar jing duah su tơlơi gum gôp anŭn, duah anŭn djŏp, duah anŭn djŏp anŭn ƀuh. Anŭn tơnap đơi duah su prăk kăk anai, duah su tơlơi pơmĭn dơ̆ng, anŭn. Duah ƀing yap ñu ƀing rơgơi, rơgơi anai, či ngă hĭ khua pơtô. Ƀu čang dah bruă kơđi čar, dah hmâo tơ anŭn hă. Laih anŭn ƀu čang gum gôp. Ih năng kơ Thái đơi ƀuh dah. Kơ Thái anŭn ih năng lu sang adai kơ anai, pơ anai anŭn. Dah ñu mơit, ñu mơit tơpul kơ ñu đơi lah, anŭn hă. Bơ anai sang adai anŭn, kâo ră sang adai tơmpah lah, yua mơit klah an, yua tơpñă tơpul, ƀuh sang adai tơpñă tơpul, ƀuh. Kâo tơpul anai yơh, sang adai kâo anai. Ƀuh, ih jing adai, tơpul mơtô hmâo, ƀuh. Ih pha pơbih yơh, tơpul anŭn, ƀuh. Ƀu Jrai, Rơđê, Bahnar, Kơho, Bơnông. Ƀuh anŭn, Jrai Arab, thâo Kampuchia, thâo tơpul anŭn Jrai Kampuchia ta, ƀuh Jrai yơh. Pha pơbih anŭn, anŭn yơh, anŭn sang adai. Anŭn sang adai, ƀuh ih tơpul anŭn, ƀuh. Ih năng tơpul. Sang adai anai, mơit sang adai mơčăm, mơit tơpul mơčăm, ƀuh. Tơpul anŭn hă. Sang adai lơ pơkŏn dơ̆ng, kơ ană čư̆ thâo, tơpul anŭn hă. Sang adai lơ̆m kơ krih thâo, ñu mơit tơpul kơ ñu, ƀuh tơpul anŭn hă, ƀuh. Yua kơ ñu lah ƀuh, tơdah kơ ñu gum gôp ƀuh anai. Weh, pih păng sang adai ta djru. Djru sa čô đôč tơhmô pơ dêh, tơhmô sa nŏk đôč tơhmô anŭn ƀuh. Kah anŭn mơ̆ng anŭn đĕ lar yơh, ñu hmâo mơnuih ba yơh, anŭn hă. Anŭn yơh thâo tôm mơnuih. Anŭn hă. Anai kơ ñu anai sang adai, kơ pah anŭn kră anai sang adai anai. Ñu kơ djơ̆ tơdah kâo ngă khua anai, lĕ kâo jing adai. Lĕ kơ anŭn. Kâo jing adai. Kơ ñu, pơ jing adai lĕ kâo hmâo anŭn ƀuh. Hiư̆m. Sa dơ̆ng dơi kiăng tơña ih dơ̆ng. Pơ ayŏng adơi ta met wa ta dŏ pơ Mi anai, anai kơ̆t ñu pơsuang ngă mục sư, hiư̆m pă tơ ih ƀuh, kơ̆t yôm ngă mục sư anai ayŏng. Tơ ih ƀuh ayŏng. Pơ Việt Nam mơsĕ mơ̆n, pơ Mi mơsĕ hiư̆m pă lĕ. Tơdah ñu pơsuang ngă mục sư anai, sa lĕ dua, sa lĕ Yuan. Ñu mă bruă tui kơ ñu, tơdah Yuan brơi ñu prăk, tơhmô anŭn hă. Anŭn hă. Sa, dua dơ̆ng lĕ ñu, tơdah ƀu hmâo hơdră anŭn lĕ, yua kơ ană Jrai ƀai ta ñu čang ngă khua, anŭn hă. Tơnăng ñu ƀu thâo pơblang ôh, ƀơ. Ñu ƀu hmâo tơlơi hrăm lu, samơ̆ arăng tơdah arăng pơtưm ñu ngă khua lĕ. Ñu ak yơh, ñu hŏk yơh, ñu ba hơdră jơlan, brơi anăp plơi pla. Mục sư anai hiư̆m pă, mục sư hmâo prăk blan ƀơ̆ng mơ̆ hă? Mục sư anai, biă mă ñu mục sư ƀing đôč đač anai ƀu hmâo hrăm čar, ƀu hrăm hră Mi anŭn, ƀu hmâo prăk ôh. Ñu nŏng čang hrup yơh kơ rah ñu nŏng ngă đôč lah, anŭn hă. Nŏng ngă mơang, hrup ngă mơang, ñu pô anŭn, tơhmô anŭn. Anŭn, anŭn. Anŭn ƀu hmâo prăk ôh, gah anŭn tơdah sang adai ñu lu anŭn. Ƀing đaŏ anŭn djru ñu. Tui djru ñu ha blan dŏ dŏ anŭn hă. Anŭn hă. Anŭn jing ƀu thâo Mi ôh, jing thâo hmâo anŭn hă, ƀuh. Ƀing hlơi hmâo ƀăng biă mă anŭn, hmâo prăk thâo hmâo anŭn hă. Hmâo prăk anŭn kơ rah mơ̆ng kơnuk kơna, thâo hmâo mơ̆ng kơnuk kơna Mi biă. Anai kâo hmư̆ nao pơ ih dih anŭn lu mơ̆n ayŏng adơi met wa khua mơtuan tăp ih dih lĕ anŭn đa rơma boh ƀơ̆ng sang ha čô mục sư. 10 boh ƀơ̆ng sang ha čô mục sư. Ñu anŭn mục sư mơai anai hiư̆m pă lĕ kơ̆t kâo pơmĭn lĕ mục sư anŭn kơ̆t ñu ngă mục sư lu kơ̆t ñu kiăng anŭn hmâo prăk blan hă. Ƀôdah arăng Mi brơi prăk hă, ta kâo thâo ih. Lĕ anŭn jing ƀing khua kơ ñu, anŭn khua kơ pô pơtô, pơtô hmâo, kâo hmâo ƀăng, kâo hmâo anŭn đơi. Kâo hmâo ƀăng. Kâo yơh mă bruă kơ hơbĭt mơ̆ng Yuan thâo, kâo hmâo anŭn ƀă. Kăn kâo anŭn, đĕ yơh, yơh, čang mă pơdưm yơh, ƀing adih, anai jing khua pơtô, brơi jing hrăm yơh, kâo bơni, brơi jing ngă anai adih, kâo hmâo anŭn, hrăm Mi, hrăm Yuan, hrăm, yơh dah anŭn hă. Anŭn khua pơdưm yơh brơi kơ ñu, jing khua, anŭn hă, khua pô pơtô. Anŭn kră jing khua pô pơtô anŭn, đôč đač, ƀuh dah, ƀu hmâo tŏ yua hơget, anŭn hă. Anŭn hă. Yua kơ ñu ƀu hmâo gum gŏp, ñu ƀu čang gum gŏp, dơ̆ lĕ ƀu kah, ƀuh kơ tŏ ră anŭn ƀă Thái, ƀuh. Lĕ ƀu hmâo gum gŏp, yua ƀing sang adai lĕ ƀu hmâo gum gŏp. Ngă lu tơpul mơ̆ng čar Việt Nam lĕ, lĕ ƀing kơ ñu anai mơ̆n, ƀuh. Ngă lu tơpul, lu tơpul mơ̆ng Thái lĕ, lĕ ƀing đaŏ đa mơ̆n, ƀuh, anŭn, ƀing khua pô pơtô pơ anai, anŭn, ƀuh. Anŭn kơ ƀuh kơ ñu ƀu hmâo tơlơi mĭn, anŭn hă. Hiư̆m ƀu thâo mlŭk hlăk lĕ tơm kơ. Lĕ mơ̆n lĕ. Yơh, anŭn yơh kơ, tơdah kơ ră ruai hơget hmâo, tui anŭn yơh, anŭn. Tơdah tơl kơ ñu ngă hiam, ngă tơpă, ƀuh, tơlơi gum gŏp kơ ñu. Hmâo tơlơi rơgơi, ƀuh. Kơ ñu pơkơblang, nao tơlơi gum gŏp, ƀuh. Tơkŭč ñu, tơlơi gum gŏp kơ ñu ƀu hmâo ñă. Anŭn ră, adai tơm pah, tơm hmâo, anŭn wơ̆t, hrup ta ră đơi ta ƀu hmâo ngă, ƀuh. Anŭn ta ƀuh anai, ƀuh ană ƀôn sang ta pơ Thái anai, hmư̆ pơ dih hao pơ dih, hmư̆ pơ dih hao pơ dih, ƀă Việt Nam sĕ hmư̆ tơpul dih hao pơ dih. Jing tơbiă mơ̆ng phŭn ñu dih, trŭn jing ngă anai yơh. Pô hlơi thâo ngă mă, pô hlơi thâo ngă, pơsăm ană ƀôn sang ñu bơlang tah. Pô dơ̆ng pơsua ngă tơpul dơ̆ng kơ ƀuh. Ñu bruă mă ta ƀu thâo. Ƀing kơ ñu anŭn lah jing hrup pơrai lah, yua dah anŭn. Rai ră kơ ñu ngă thâo, ngă djơ̆, ngă hiam, ƀuh. Ră ñu hmâo tơlơi đaŏ anŭn hă. Yua laĭ, đa hia, đa kơ anŭn, ƀu hua čô măt, ƀu hua sĕ, tơm hmâo anŭn kơ ñu ră ư ang kơ ñu pô, ƀuh dah, hmâo tơlơi đaŏ. Anŭn lĕ pơrăm rai anŭn tơlơi hơdip lĕ, yua dah anŭn kơ ñu mĭn ƀuh pơrăm rai. Ƀu gum gŏp, yua hơget kơ ñu ƀu đĕ yua, kơ ră đĕ anai sang adai, anai sang adai dih, anai duah sut tơlơi gum gŏp kơ ñu lĕ, jing sa lĕ. Ñu tơpăn lĕ ñu tơnap tap ƀuh. Arăng tŭ juă ngă teh kơ ñu, teh čar kơ ñu. Tơdah kơ ñu hmâo tơlơi đaŏ. Ƀuh hrup yua kơ anŭn, gah ta, gah đe ta, ƀuh, ih krĕč, ƀuh, rơwă nuă, ƀuh dah, ƀuh. Ƀuh kơ ñu ƀu hmâo gum gŏp, ƀuh, tơ anŏ kơ ñu đang djru pơklaih, ƀuh hmâo, ƀuh. Ƀuh sang adai, sang adai anai ta khăp tơ hmâo, sang adai dih ƀu khăp tơ hmâo anŭn hă. Ta khŏm đĕ yua rĭm sang adai tơ hmâo anŭn hă. Tơdah anŭn hlơi pô čang ngă khua, pô pơtô prŏng, kơ ră čar Mi tơ hmâo anŭn hă. Anŭn. Yua anŭn ta ƀuh, anŭn anai đa tơlơi ƀing ñu ngă bruă kơđi čar, ƀing tơlơi đaŏ ñu ƀu thâo pơrnôm pit ôh jing. Tơlơi đaŏ ñu yua mơ̆ng tơlơi đaŏ đôč, ñu ƀu bruă thâo khăp ƀôn sang, thâo krŭp kơđi čar, dah tơlơi hrăm ar ngă sat ană ƀôn sang Dêga ta lĕ anai ñu ƀu kơlang ôh. Yua dah ñu kơƀah tơlơi gum gôp anai yơh, ñu thâo hmâo prăk ôh, tơlơi anŭn nộp kơ quốc hội arăng dih, anŭn kơ ƀuh yơh. Ñu lĕ mơi kơnơ̆ng đaŏ đôč, mơi ƀu thâo bruă kơđi čar ôh. Pơ ƀing kơđi čar kiăng ngă yơh bruă, dah yơh bruă, pơ thâo hmâo prăk. Pơ prăk lĕ tơbiă mơ̆ng sang jơnum lu, anai yơh. Pơ dih jơnum hĭ ƀut ñu ngă mă ƀut ñu, dih jơnum ngă ƀut ñu, ñu pă ñu thâo lăng. Pơ sang jơnum ta yua kơ ta ƀu dơ̆ng ôh sang jơnum ta pô, ră anai ta kơ hmâo lu ayŏng adơi met wa ta dŏ pơ Mi dih hmâo sang jơnum ta pô mơ̆n. Mrô sa ta ƀuh sang jơnum kăn ačư̆. Hmâo sang jơnum pô mơ̆n anŭn. Samơ̆ akŏ lĕ ñu yua anŭn, akŏ ñu pô phŭn kha kơ biă mơ̆ng ăt Yuan mơ̆n, pơtrŭn anai yơh. Akŏ hrăm ar Yuan mơ̆n. Lĕ tơpă ayŏng adơi ta pơtih hăng Yuan, pơ Yuan ñu ƀai lĕ ta ƀuh nao ôh kơlông ta pô mŭt hăng Mi lĕ. Kơ tơlơi mă hrăm ar anai. Yua tổng liên hội ta anŭn, ƀu hmâo ôh. Ta hmâo tổng liên hội ta kah ta hmâo prăk, tơdah ta hmâo tổng liên hội ta hmâo prăk ôh. Pơmôtô sang ta kơnơ̆ng anŭn mă bruă arăng đôč anŭn. Ta hmâo prăk ta dah ta ngă bruă ta pô, sang ta pô, anŭn prăk ta pô, anŭn yơh. Anai tổng liên hội ta ka ƀuh kơ ƀuh. Pô dih lĕ tơbiă mơ̆ng Yuan mơ̆n, pô dih lĕ tơbiă mơ̆ng Yuan, mơ̆ng kơ prăk anŭn tŭm, anŭn ta tŏh pih pih Yuan yơh mơ̆n. Ƀu tŭ ană ƀôn sang ta. Anŭn kơ ƀuh yơh. Anŭn, kơ rah kâo ră ruai tơlơi anŭn, tơdah gơñu hmâo tơlơi rơgơi, hrup gơñu hmâo tổng liên hội gơñu pô. Anŭn hă. Kăk gơñu, laih dơ̆ng, hră hla ar, hră hla ar gơñu pô, arăng hrăm hră pô. Hrăm hră, hrăm tơlơi hơget arăng čang hrăm pô. Rĭm sang kơtai hrăm tơlơi Êđê, hrăm tơlơi Jrai, tui anih anŏ gơñu čang hrăm pô mơ̆n pô. Yua mơ̆ng khua, khua lah tơ mơ̆n anŭn, khua, jing khua prŏng, yua dah khua pơtô prŏng, ba hơdră anŭn, anŭn hă. Anŭn, yua kơ ñu mlŭk ƀơi lah, anŭn hă. Pơ hmâo lah pơkeh pơkah nơ̆ng tơ hmâo tơlơi đaŏ kơ ñu pơkeh pơkah. Anŭn kơ ră anŭn, Ơi Adai ƀu hmâo dŏ hơbĭt kơ ñu, anŭn pô dah, anŭn hă. Ih năng mă, leng ngă, ñu ră anŭn ôh, ta yua laĭ rah, rah kơ ñu čơtui rah mơ̆n, Yuan anŭn ƀu rah kơ ñu ôh, tơ hmâo anŭn hă, pô. Ƀu pơr đa yang sat, ih lĕ yang sat lĕ, Yuan lĕ, yang sat wĕ, kơ ñu dŏ pơblah hăng Yuan, Yuan lĕ. Anŭn hă, pô kâo pơhiăp tơ anŭn, kâo ñu ră kâo sat anŭn kâo pơhiăp lĕ anih brơi, anih ai brơi, thâo ayŏng adơi, tơ hmâo pô. Kâo brơi pô ñu mĭn thâo ayŏng adơi, thâo pô, thâo sang, thâo hluh, tơ hmâo pô. Čang arăng pơplih tơlơi mĭn arăng anŭn hă, pô. Anŭn hă. Kâo ñu ră kâo sat hloh lĕ dŏ Yuan anŭn thâo, tơ hmâo pô. Yơh, anŭn arăng, kâo ră kâo pơhiăp anŭn jing čang djơ̆, čang kơ ñu mă bruă hiam, anŭn hă. Anŭn ñu kơ ră ñu ƀu thâo, ôh, mă bruă jing luč hloh lĕ kâo, mlŭk anŭn, anŭn hă. Kâo ta ră nao đa čar kâo gơñu gum gŏp, anŭn gơñu kơ mlŭk ta, kâo anŭn jing dưi kơkuh pơpŭ gơñu yơh, tơ hmâo anŭn. Kăk anai kâo hlŏng ƀu čang kơkuh pơpŭ gơñu, ñu hrup yang sat. Kơ ñu gum gŏp sa mă hmâo anŭn, tổng liên hội gơñu pô anŭn, anŭn kâo thâo kơkuh pơpŭ gơñu jing Ơi Adai biă mă. Anŭn ñu ră Ơi Adai, Ơi Adai đôč, Ơi Adai kơ ta. Anŭn kơ Yêsu kơkuh yang sat, Ơi Adai kơ ñu, hrup anŭn. Jai biă ta, lĕ gŏp ta anai. Anŭn ta pap mơ̆n mĕt wa, hur har kiăng ih lŏn čar, kiăng ih tơlơi đaŏ, samơ̆ lĕ rơbat lĕ ƀu djơ̆ jơlan, dŏng kơlang tơ arăng anai yơh. Dŏng kiăng tơ arăng anai yơh, mơ̆ lĕ ôh hrăm ƀăng mục sư, ñăp hrăm ƀăng mục sư yơh, mơ̆ lĕ ôh tơpul dih, ñăp pul dih yơh. Tui ñu ƀu thâo krăn anŭn kơ ñu pô lĕ ñu jing mơ̆n. Anŭn kâo ruai đĭ mai hmâo mơ̆ arăng hil kâo đa arăng lĕ anai lĕ kâo mă lư hưt yơh. Anŭn đa lĕ kơ kâo lah. Mă lư ƀu thâo pô anai mă lư hưt yơh, hiăp ča lĕ, anŭn ñu lĕ kâo. Ƀu đa hiăp ñu lĕ ñu đa lĕ đa hiăp ča anŭn anŭn. Yua kơ ñu ƀu thâo lĕ đa anai ñu ră anai bruă đĭ čar anŭn jing phara, ƀu. Bruă anai đeh čar phara, ƀu. Tơ mơ̆n bruă tơlơi đaŏ, bruă đaŏ phara, bruă đĭ čar phara. Tơdah ñu thâo biă mă anŭn, tơlơi đaŏ ñu jing bruă đĭ čar, anŭn hă, ƀu. Anŭn, ñu yua kơ ñu ƀu thâo anŭn jing ñu ñang nao pơkŏn, anŭn kơ yua dah ñu ƀu thâo, tơ̆ng ră anŭn nao, anŭn kơ ñu ƀu thâo mĭn, ƀu thâo hrăp, anŭn. Samơ̆ tơm lĕ hĭ ñu anŭn ƀu lăng ôh bruă mơ̆ng rơnŭk Môis đưm dêh. Yua kơ đĭ čar anŭn yơh. Môis anŭn Dawid anai. Anŭn yơh. Anai ta ƀuh lĕ rĭm anŭn kơ bruă kiăng đaŏ, ƀu djơ̆ sa đaŏ ñu hmâo kơ mơ̆ng lŏn čar ñu dêh. Pơ anai lĕ hmâo đa lĕ kiăng sa đaŏ đôč ƀu thâo lŏn čar ôh. Pơ ñu tơkai ñu juă ƀơi lŏn ñu juă, anŭn yơh. Tơ ñu djai đa ñu hơdip hăng adai dih anŭn. Tơ ôh ñu hiăp ƀu djơ̆ ôh yơh. Jing ñu hrăm tui kơ đảng cộng sản hrăm ƀu djơ̆ lah. Kơ ñu yua dah hrăm lu tơlơi adai, kơ ñu dŏ ƀu thâo mơ̆n. Hrup yơh, tơdah ƀu hrăm yơh, kơ ñu dŏ kơ ƀu thâo tơlơi hơdip adai, tơ mơ̆. Tơdah kơ ăt tui ƀuh mơ̆n, ƀuh tơlơi hơdip adai, ñu čang yơh ană mơnuih ta ngă hơget. Ih năng yơh. Pơ ñu brơi ană mơnuih ta ngă hơget lĕ. Ñu thâo Adam, Eve, ƀuh, Êwa, anŭn. Thâo ƀing anŭn, anai ih dŏ yơh ƀơi wơ̆n anai hŏ. Hĕ, jrao yơh, mă ia anai pruih yơh, mă bruă yơh, ƀuh yơh. Anŭn đaŏ ñu mơ̆n đaŏ adai mơ̆n leh anŭn thâo mă bruă yơh, jang bruă ƀơ̆ng huă yơh kơ anai, čem ƀơ̆ng boh tơroh anŭn yơh, anŭn hă, ƀơi ga anŭn jrao yơh. Anŭn jĕ grŏp yơh tơ mơ̆n ƀuh. Anŭn kơ lĕ adai brơi ană mơnuih ta mă bruă lah. Anŭn hă. Anŭn phŭn ta ngă bruă ƀu djơ̆ ƀah, hiư̆m adai ƀu tăm pah ta. Tơ mơ̆n anŭn, ta alah mă bruă anŭn. Ta hiăp ƀlŏr. Anŭn hă. Mơ̆ anai gơñu anŭn hlăk ƀu thâo hluh, anŭn Ơi Adai brơi gơñu mă bruă lah. Mă bruă đeh čar. Ñu ră Ơi Adai, Ơi Adai hiư̆m lĕ. Kơ lĕ Ơi Adai ta mơ̆ anŭn hă. Ñu ƀu mă bruă. Anŭn tơlơi pơmĭn kâo rơngot mơ̆ ayŏng, sa kâo rơngot lĕ met wa khŏm tuan ta, rơgơi ƀing kơnuk kơna kâo tha hĭ ƀrư̆ ƀrư̆ tha hĭ laih. Bruă lĕ ƀu ngă. Pơ tơ ta tơ kâo mă ih anŭn kơ tơ̆ng ƀu djăp thŭn hlâo anai yơh. Rơnŭk đưm tơ ƀing ñu ƀuh. Samơ̆ ƀing ñu anai tha lĕ ñu dŏ pih mơ̆n. Ta pih hĭ tơlơi hơdip anŭn kơnơ̆ng ih kâo anai dŏ. Lĕ ană ƀiă ană čô dŏ yơh. Tơ ta ƀuh anŭn rơnŭk anai anŭn ta ƀuh rơnŭk ƀing ñu đưm ta ta ƀuh. Ta kiăng rơnŭk ƀing ñu anai yơh tŭ mă bruă tơ rơnŭk ană ƀôn sang ta. Tơ ta 70 thŭn, ta 80 thŭn ƀing ñu ƀuh bruă ñu thâo. Mă rơnŭk thâo đưm dih anai yơh. Tơ anŭn ta kiăng. Anai ta ƀing ñu anŭn kâo thâo huĭ kơ djai dŏng ta či glaĭ Việt Nam dŏng ta. Đa lĕ kâo khĭn hiăp glaĭ Việt Nam. Anai yơh anŭn. Kâo gleh mơ̆n anŭn. Anŭn tơlơi hơdip ta, kơ ană mơnuih ta, ta plŏm mơngăt yua ta mĭn ră ană anai ƀu tŏ yua ôh anŭn ƀuh. Ană anai tŏ tač. Anŭn, ƀuh tơdah ană ta tha rơma wah ƀuh hlâo dih ta mă bruă yơh, mă bruă čum sur, bruă čar yơh. Laih truh hrơi anai ta pơdơi laih ta mĭn ră ôh bruă ta ƀu mơ̆n tŏ yua anŭn ta, kâo mơ̆ng Yuan ang ai, hiăp hơbĭt ană rai laih, anŭn hă ƀuh. Ang laih, tơlơi hơdip ñu mơ̆ng ta anŭn jing ang yơh. Ta laĭ pơkŏn mơnuih pơkŏn dơ̆ng laih. Ƀuh, mơnuih pơkŏn dơ̆ng. Ih pơkŏn, ih Yuan kâo Jrai. Kâo hiăp ih ang yơh, hơget dơ̆ng lah. Kâo laĭ kơ ñu mơnuih pơkŏn dơ̆ng ƀuh kâo dơ̆ng ƀuh dah. Anŭn hă. Hơget ñu tơ̆ng ñu jrao dơ̆ng yơh, tơ̆ng mơ̆n anŭn hă. Anŭn yơh. Ôkê, bơni ih lu ayŏng hă, anai 16 mơnit, 17 mơnit lĕ ayŏng hă. Bơni lu yơh. Rơkâo ih đêm kơ ih.